Hello, is mise Seòna NicAonghais, is tha mi air cur fàilte bhlàth chridheil oirbh gu Cèilidh nan Seinneadairean aig Ceòlas 2021. A' tòiseachadh dhuinn a-nochd tha Ruairidh Gray. Tha Ruairidh dìreach air an sgoil fhàgail, agus mar-thà tha e na cheòladair tàlantach. A bharrachd air a bhith a' seinn, tha Ruairidh a' cluich am bogsa, an fhidheall agus a' dannsa. Tha e sgoinneil gu bheil na h-òigridh a' cumail suas an cultar agus an traidisean à Uibhist agus na h-Eileanan. A love song composed for a sailor. Air fàil leabhar o 's math bhithinn donn, air fàil leabhar o gur tu mo rùn, tha m' inntinn crathte ach bhon dh'fhàg mi an t-àite, 's cha dèan mi gàire gu faic mi thu. Moch Dihaoine 's i fàgail Chluaidh, 's ann air a' mhaighdeann a bha mi smuain, bha mi glè bhrònach 's mi coinneamh ròpan, chan ann bhith ag èirigh sa mhadainn ùr. Air fàil leabhar o 's math bhithinn donn, air fàil leabhar o gur tu mo rùn, tha m' inntinn crathte ach bhon dh'fhàg mi an t-àite, 's cha dèan mi gàire gu faic mi thu. Bha m' fharraid ag èirigh na tonnan gorm, 's bha an grunnd gan lùbadh le neast an stoirm, nuair chaill an cùrsa bha mi fo chùram, nuair dhiùlt an stiùireadh bha eagal orm. Air fàil leabhar o 's math bhithinn donn, air fàil leabhar o gur tu mo rùn, tha m' inntinn crathte ach bhon dh'fhàg mi an t-àite, 's cha dèan mi gàire gu faic mi thu. 'S beag gun dèanadh mi bhith fo bhròn, 's e bhith gad chuimhneachadh rinn mo leòn, tha thusa an-dràsta 's fear òg rid ghualainn, 's tha mise claoidhte 's mi pasgadh sheòl. Air fàil leabhar o 's math bhithinn donn, air fàil leabhar o gur tu mo rùn, tha m' inntinn crathte ach bhon dh'fhàg mi an t-àite, 's cha dèan mi gàire gu faic mi thu. 'S beag gun dèanadh ged thillinn deòir, 's am fear an innleach a' teann an oirnn, far eil mo mhàthair 's mo phiuthar àlainn, 's far an d' fhuair mi m' àrach nuair bha mi òg. Air fàil leabhar o 's math bhithinn donn, air fàil leabhar o gur tu mo rùn, tha m' inntinn crathte ach bhon dh'fhàg mi an t-àite, 's cha dèan mi gàire gu faic mi thu. A' seinn dhuinn an-dràsta tha Chloe Steele à Loch Baghasdail, Uibhist a Deas. Tha Chloe a' cluich a' phìob agus a' seinn. O chionn ghoirid, cheumnaich Chloe à Oilthigh na Gàidhealtachd agus nan Eilean le urram ann an ceòl. Seo agaibh a-nis Chloe a' seinn Ò mo dhùthaich. Ò mo dhùthaich 's tu air m' aire, Uibhist chaoraidh ùr nan gàlan, far am faightear na daoine uaisle, far am bu dual do mhac 'ic Ailein. Tìr a' mhurain, tìr an eòrna, tìr sam pailt a h-uile seòrsa, far am bi na air, samhradh goirid, foghar sìtheil, geamhradh fada 's na droch thìde. Nam biodh agam fhìn de stòras, daois aodaich 's paidhir bhrògan, agus morag bhith nam phoca, 's ann a dh'fhuigheas dhèanainn seòladh. Ò mo dhùthaich, 's tu air mara, Uibhist chaoraich ùr nan gàilean, far am faightear na daoine-uaisle, far am bu dual do Mhac 'Ic Ailein. An ath sheinneadair a th' againn, 's e fear a tha air a bhith a' seinn air feadh an t-saoghail, 's e sin Pòl MacCaluim. Thòisich Pòl a' seinn nuair a bha e glè òg, agus a-nis tha iarrtas air na neach-teagaisg air feadh an àite. Seo agaibh Pòl MacCaluim. Sìne Chaluim Bhàin was written by Neil MacLeod, and the song can be found in Clàrsaichean Dhoire, a beautiful collection of Gaelic song. It's a beautiful melody. It's not classical, it's not traditional. It sits in the middle, I think. And it certainly suits the tenor voice. I hope you enjoy it. An Earrainn Òg Saille Cruas a' Bhaile Tall Tall, an làimh-sa Dia tha geal san gcrù, 's a gruaidh mar ròs fo bhlàths. Bho Shaile Buinn gu bàrr a cinn, gu fallain dìreach tlòth, mar lìne seach bhinn, tha Sìne Chaluim Bhàin. Bidh cathan geal 's a rùil air chuairt aig àm bidh crodh is bàrr, chan iarr iad buaidh is fheàrr na siud, ma gheibh iad sàl an làn. Ach chan eil cuid fuair mise am brùid 's a thug air falbh mo chàil, ach mar am bithinn trom bho chìs, bhiodh Sìne Chaluim Bhàin. A' ghrian um uinneag bhinn a' cùs a' mhadainn chiùin sa bhàigh, a' cam cho geal ri ealan trùth, is cuideachd a' gràs. A sùilean caomh 's a càradh caoin, gam fhàgail fhèin gun sgàth, an uair nach eil leòn a-chaoidh ach Sìne Chaluim Bhàin. Ach 's eagal leam phlantail ann an Uibhist a Deas an-dràsta, tha sinn a' dol a chluinntinn an guth brèagha aig Màiri NicGilleMhaoil. Thòisich Màiri i fhèin a' seinn nuair a bha i na nighean òg. Tha i à Garbhaltas an Uibhist a Deas. Bhuannaich Màiri am bonn òir aig am Mòd Nàiseanta ann an 2007, agus tha i a-nis air a' chiad chlàr aice a chlàradh, air a ainmeachadh Gu Deas. Seo agaibh Màiri a' seinn Tha Mi an Dùil Ri Bhith Tilleadh. Hì ho rò, tha mi an dùil ri bhith tilleadh, hì ho rò, tha mi an dùil ri bhith triall. Null do dh'Uibhist nan àrd-bheanntan corrach, 's na machraichean ruith chun an iar. Anns a' mhadainn àm èirigh na grèine, 's i gu beusant cur solas tron fhòd. Leam a b' èibhinn bhith ag èisteachd gu geimridh, a' claidheamh bheag 's iad a' cleasachd mun chnò. Gur gile dòrthaidh na sneachda, no bainne no canach an t-slèibh, 's binn a' chòrr na h-òigridh nad ghleannan, nas meòrach gu ceòlmhor a' seinn. Leam bu mhiann a bhith triall thar na mara, 's air an iar a bhith dèanamh mo chùrs, ged tha grian aig seo bliadhna mo shealladh, 's ann riamh-san taobh an iar a bha m' ùidh. Ach mas dàin dhomh bhith slàn agus maireann, man tig fàileadh le aois na mo cheum, thèid mi fhathast far an deach m' àileachd nam leanabh, dh'Uibhist àrmhor nan tràillean rèidh. Hì ho rò, tha mi an dùil ri bhith tilleadh, hì ho rò, tha mi an dùil ri bhith triall. Null do dh'Uibhist nan àrd-bheanntan corrach, 's na machraichean ruith chun an iar. A-nis tha sinn a' gluasad gu Baile a' Chaolais, far a bheil Griogair Lowry air a suidheachadh. Tha Griogair na cheòladair tàlantach a tha an sàs ann an jazz, rap, hip hop agus ceòl mòr, uile ann an Gàidhlig. Tha Griogair air a bhith nam phàirt den chòmhlan-ciùil Dàimh, agus tha e fhathast nam phàirt den chòmhlan-ciùil Afro Celt Sound System. Seo agaibh Griogair Lowry. Hen sibh uile, tha mi uiread duilich nach urrainn dhomh a bhith còmhla ribh uile a-rithist am-bliadhna. Ach dìreach an toiseach, bidh sinn uile còmhla an Uibhist an ath-bhliadhna, 's tha droch ghalar an seo seachad. An t-òran a th' agam dhuibh, chan eil mi a' dol a ghràdh tuilleadh 's a chòrr mu dheidhinn, 's e òran a chaidh a dhèanamh le Iain Dùbhlach, fear a rinn na brògan dannsa, agus 's ann do Sgleutairean Bhaile a' Chaolais a rinn e an t-òran. O chionn, o, uill, dar a bha mo shinn-seanair beò, tha mi a' smaoineachadh. Seo agaibh ma-thà, Gille nan Sgleuth. Tha m' athair 's mo rùn air gille nan sgleuth, na thog air an son nach furasta fiù. Tha m' athair 's mo rùn air gille nan sgleuth, na thog air an fhaoidheall dà thaobh Bhaile a' Chaolais, tha dùrachd mo ghaoil gabh gach duine a' triall. Tha m' athair 's mo rùn air gille nan sgleuth, na th' àrmainn ro ghasta gun èislean gun àrd, 's na do nèideadh am breacan as taitniche fiamh. Tha m' athair 's mo rùn air gille nan sgleuth, na thog air an son nach furasta fiù. Tha m' athair 's mo rùn air gille nan sgleuth, làn trèantais is gaisge gu gèir, buileach sgairteil nach gèill do na Sasannaich nach smachdaich riamh. Tha m' athair 's mo rùn air gille nan sgleuth, Na fleasgaich bu dìlse gu seasamh an rìoghachd, ged 's sgànlach mi ron ar sinnsirean sìos. Tha m' athair 's mo rùn air gillean nan sgleuta, na thòig air an son nach furasta fiù. Tha m' athair 's mo rùn air gillean nan sgleuta. Gur sgoinneil don Eòrpa mar bhòrd do Chlann Dòmhnaill, na daoine cho còir 's a chuir bròg air an fheur. Tha m' athair 's mo rùn air gillean nan sgleuta. 'S ro mhath sibh san anmoch ag iasgach nan geala-bhreac, a bhios sibh sa gharbhlach a' marbhadh na fiadh. Tha m' athair 's mo rùn air gillean nan sgleuta, na thòig air an son nach furasta fiù. Tha m' athair 's mo rùn air gillean nan sgleuta. 'S cha chualas air thalamh na thug garbh barrachd ag iasgach a' sgadan 's ga ghlacadh le lìon. Tha m' athair 's mo rùn air gillean nan sgleuta. 'S bha an turas dod son a thug mise Ghleann Conn, fon bhiadachadh Morstan le toradh air gnìomh. Tha m' athair 's mo rùn air gillean nan sgleuta, na thòig air an son nach furasta fiù. Tha m' athair 's mo rùn air gillean nan sgleuta. 'S bidh diomb agam daonnan ri Eòghann mac Mhaoilein, fon thug e na caoraich thar aodann an t-sliabh. Tha m' athair 's mo rùn air gillean nan sgleuta. 'S gun aiseag an gruaman de dh'Eilean Beag Bhùgh agus Altair nan Curraidh fhuair urram mo chian. Tha m' athair 's mo rùn air gillean nan sgleuta, na thòig air an son nach furasta fiù. Tha m' athair 's mo rùn air gillean nan sgleuta. An t-eilean math seasgair a choisrig an t-easbaig le òrd na h-eaglais ro eachdraidh na fiann. Tha m' athair 's mo rùn air gillean nan sgleuta. 'S mur b' fhiù na leacan a bheil ann an tasgadh gun tugadh an dàicheil thar prap Cheann nam Biast. Tha m' athair 's mo rùn air gillean nan sgleuta, na thòig air an son nach furasta fiù. Tha m' athair 's mo rùn air gillean nan sgleuta. 'S cha leigeadh iad idir na caoraich bheag ribeach an stampadh le milleag an criomadh lem beul. Tha m' athair 's mo rùn air gillean nan sgleuta. Na leacan as ealanta 's nas air a gearradh air sgiamhaidh an bhearrachd air leanabh 's air liath. Tha m' athair 's mo rùn air gillean nan sgleuta, na thòig air an son nach furasta fiù. Tha m' athair 's mo rùn air gillean nan sgleuta. Bu mhiann leam 's gach àite a bhith ag òl deoch slàinte gun òlainn a dh'fhaigh 's gum pàigh na sia. Tha m' athair 's mo rùn air gillean nan sgleuta. 'S mo dhùrachd san àm leibh 's mi ag imeachd a Ghalltachd, a dh'fhaodadh an rann seo a gheall mi chur sìos. Tha m' athair 's mo rùn air gillean nan sgleuta, na thòig air an son nach furasta fiù. Tha m' athair 's mo rùn air gillean nan sgleuta. Tha m' athair 's mo rùn air gillean nan sgleuta, na thòig air an son nach furasta fiù. Tha m' athair 's mo rùn air gillean nan sgleuta. Tha Baile a' Chaolais a-nis gu tè às an Eilean Sgitheanach, Eilidh NicCarmaig. Tha Eilidh sa chòmhlan-ciùil Sian, agus tha an teaghlach aig Eilidh làn de sheinneadairean ainmeil, a tha air an gnothach a dhèanamh a' buannachadh am bonn òir aig am Mòd Nàiseanta. Bhuannaich Eilidh i fhèin nuair a bha i 18 bliadhna a dh'aois, agus ann an 2018 thog Eilidh an duais Seinneadair na Bliadhna aig na Trads. Seo agaibh a-nis Eilidh. Tha Baile a' Chaolais a-nis gu tè às an Eilean Sgitheanach, Eilidh NicCarmaig. Tha Eilidh sa chòmhlan-ciùil Sian, agus tha an teaghlach aig Eilidh làn de sheinneadairean ainmeil, a tha air an gnothach a dhèanamh a' buannachadh am bonn òir aig am Mòd Nàiseanta. Bhuannaich Eilidh i fhèin nuair a bha i 18 bliadhna a dh'aois, agus ann an 2018 thog Eilidh an duais Seinneadair na Bliadhna aig na Trads. Seo agaibh a-nis Eilidh. Halò a chàirdean, tha mi an dòchas gu bheil sibh uile gu dòigheil. Tha mi uabhasach fhèin toilichte a bhith còmhla ribh gu virtual aig Ceòlas am-bliadhna, ged a tha mi an dòchas 's dòcha an ath-bhliadhna gum faigh sinn cothrom a bhith uile còmhla anns an fheòil, mar gum biodh. Ach chun an uair sin, tha mi a' dol a ghabhail òran beag, agus 's e Thig Trì Nithean gun Iarraidh an t-ainm a th' air an fhear seo. 'S ann bho mo mhàthair a fhuair mi e, 's e seo an t-òran as fheàrr leatha-se. Agus Tha mi a' tuigsinn carson. 'S e deagh òran gaoil a th' ann, ged a tha teachdaireachd eile na lùib cuideachd, 's ann le bean-uasal a tha e, agus tha e ann an trom ghaol leis an fhear seo, ach tha esan air falbh le boireannach eile. Ach chan eil ise a' gabhail de mhisneachd, tha i ag ràdh, uill, coma leat, chan fheum mise thusa airson dearbhadh gu bheil luach annamsa agus gu bheil mi airidh air cuideigin nas fheàrr na thu. Agus mar sin 's e deagh theachdaireachd a th' ann, agus deagh shèist cuideachd. So mar sin, tha mi an dòchas gun seinn sibh còmhla rium. Air a dhìreadh 's am bealach, beir soraidh do ghleannan mo thuath, is inns do mo leannan gur maireann mo ghaol 's gur buan. Fear eile cha ghabh mi 's chan fhuiling mi idir a luaidh, gus an dèan thu dhuinn m' oidhche, cha chreid mi o chàch gur fuath. Air fàil rinn ìle, rinn iùil, rinn fheòir o laoigh, 's cuir uaidh ort an gun fhiosa, chuir mise fo chuing do dh'aghaidh. Thig trì nithean gun iarraidh, an t-eagal, an t-eudach 's an gaol, 's gur beag a' chùis a mhaslaidh, ged ghlacadh leam mise air a shon. Saoil leat bean-uasal a fhuaradh 's a chionta ro mi, a thug a gaol fuadain air ro bheagan duaisg a cheann. Air fàil rinn ìle, rinn iùil, rinn fheòir o laoigh, 's cuir uaidh ort an gun fhiosa, chuir mise fo chuing do dh'aghaidh. Ach nam faicinn sa tinn thu, is fios dhomh gur tusa bhiodh ann, gun èireadh mo chridhe mar aiteal na grèin thar nam beann. 'S gun tuiginn mo bhriathar gach gaoth sa t-seillean mo cheann, gum fàsadh iad buidhe mar fhithin am bruaich nan alt. Air fàil rinn ìle, rinn iùil, rinn fheòir o laoigh, 's cuir uaidh ort an gun fhiosa, chuir mise fo chuing do dh'aghaidh. Ach mur tig thu fhèin tuilleadh, gur aithne dhomh mhalairt a th' ann, nach eil mi cho beartach ri cailin nach eil a' tall. Ach cha tuiginn mo mhisneachd, mo ghliocas is grinneas mo làimh, air bualadh ro bhalach is cailin gun iùil nan ceann. Air fàil rinn ìle, rinn iùil, rinn fheòir o laoigh, 's cuir uaidh ort an gun fhiosa, chuir mise fo chuing do dh'aghaidh. Tha sinn a-nis a' tilleadh a dh'Uibhist, gu seinneadair eile à Garbhaltas. Chuala sinn na bu tràithe bho a phiuthar, Màiri, agus a-nis cluinnidh sinn bho Ghille-Brìde MacGilleMhaoil. Tha Gille-Brìde ag obair na neach-òraide ann an Oilthigh Ghlaschu, agus tha e a' siubhal thall 's a-bhos a' seinn aig cèilidhean agus a' teagasg Gàidhlig. 'S dòcha gun aithnich sibh e à Outlander. Seo agaibh Gille-Brìde a' seinn Dol a dh'Uibhist, òran gu math freagarrach son an t-àm seo dhen bhliadhna. Ho ro leannain, nach tiugainn thu leamsa, rachamaid taca na dh'fhaicinn ar dùthcha. Gheibh sinn an t-aiseag air bàta nas mùide, leigeil ar cùrsa air Innis nam Bò. Fhuair sinn an charbad a dh'fhalbh gu h-uallach, nochd air a' ghrian agus beul-abhainn Chluaidh. Dh'èirich mo chridhe ri mullach nam fuar bheann, 's ann san taobh tuath a thogadh sinn òg. A' dìreadh ri raithneach, tha sealladh air aonach na beanntan, an àirde mar gheàrd gach taobh dheth. Dh'fhuirich mo chailleach ri fàileadh an fhraoich, 's bha osag na gaoith thar coille nan cnò. Seachad Loch Abar thig seallaidhean ùr oirnn, chì sinn Beinn Nibheis 's i a-nis air ar cùlaibh. Choisinn a mullach dhi urram a' chrùin, 's i fad os ar cionn a' falach sna neòil. Fàgaidh sinn Malaig air bàta na smùide, 's iad a' làmh bainne o rathad na h-Iùraich. Cuiridh i eilean beag aig air a cùlaibh, sgoilt i rùm is eilean a' cheò. Seachad Ceann Chanaigh a' gearradh nan cuaintean, siabann na mara na h-ad thar a guailleadh. Togaidh sinn Barraigh thar bearradh a' chuain, 's gum faic sinn a tuath air Uibhist nam Bò. O Uibhist nan Àrd, bhon mo ghràdh dhut bhith tilleadh, do cheanglaichean làidir an sàs ann am chridhe, 's e dùthchannan àitheanta an t-àraicheadh mise, 's chan fhàgainn thu idir mur bithinn gun dòigh. Nuair a ruigeas mi an cia 's a bhios mi fo ghruaim, an coinnich i a' 20 rium thig an taobh tuath rium. Tha thu air tilleadh, a Mhic Aonghais Ruaidh, nach tiugainn sinn suas gum faigheamaid stop. Hò ro leannain, nach tiugainn thu leamsa, rachamaid tac gan a dh'fhaicinn ar dùthcha. Gheibh sinn an t-aiseag air bàta na smùide, leigeil ar cùrsa air Innis nam Bò. A' cur crìoch air a' chèilidh dhuinn a-nochd, tha tè air a bhith a' seinn fad a beatha, Màiri NicAonghais. Thairis na bliadhnaichean, tha Màiri air iomadach òran Gàidhlig a chlàradh, agus tha i tric a' teagasg agus a' seinn air feadh an t-saoghail. Seo agaibh Màiri NicAonghais a' seinn Mim Shuidhe nam Aonar. Mim shuidhe nam aonar air tulaich bhàthaich, 's mi gathail òrain 's cha tèid e leam. Mo chridhe an-còmhnaidh mar chlaich air mòintich, is mòran seòlaidh a' dol gu grunn. Gu grunn cha tèid e gun fhios dhuinn ìocaig, 's mar nì rèiteadh gum b' fheàrr a' chùis, 's mar tha i fhèin mi, gur leis an ìoc mi, le h-aghaidh taobh gèire tighinn orm às ùr. Doilidh mar chanach, no brèidean an-àird, no sneachd a bharraich gun dol gu làr, do ghruaidh air a canadh mar chaoran meangain, 's do shùilean air am mealladh gun ghnìomh gun sgàth. Tha maise tuiteam thar chlann nan daoine, 's e dh'fhàg mi daonnan cho fad dod ghràdh, ach thig leat fhèin, thoir e glaic an aghaidh mi, 's do dh'aindeoin dhaoine, mam m' òige, caran tamaill gòrach, nis tha mi deònach le cinntean glic. Tha àm gu bròn agus àm gu sòlas, 's e an doras seòlaidh an do chaochail mise. Nis glacaim seòlta mar i fad sheòlair, oir tha mo shòlas a-nis ri teachd. Ach thèid mi an-còmhnaidh gu tulaich a' bhòthaich, 's bidh mi mar smeòraich a' seinn gu beachd.